Lungdamna Lai Siangtho Mate lian 16, a neu 24 pan 28. Tua khit ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, mi khatpeuh in ka nung hong zuih nop leh ama deihna nial in, ama singlamteh pua in ka nung hong zui hen. Bang hang hiam cih leh ama nuntakna pammaih a kisate in a nuntakna supluah ding hi. Keima a dingin a nuntakna a supluahte in nuntakna a ngah ding hi. Mi khatpeuh in leitung buppi a neih hangin a nuntakna supluah leh ama a dingin bang phattuamna a om ahi hiam? Ahih kei leh ama nuntakna bang tawh khek thei ding ahi hiam? Bang hang hiam cih leh Mihing Tapa in a Pa minthanna in a vantung mite tawh a hong pai ciangin mi khempeuh amaute gamtatna tawh kizui in a thukik ding hi. A man takpi kong gen in ah, Mihing Tapa ama kumpi gam sungah a hong pai a muh ma-un a si lo ding mi pawlkhat hih lai-ah a ding uh hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa na tua phatna hong ta hen.